Dito kakabsat iti sangwanan iti Capitol dito Ilagan City, Isabela kakabsat. Dito alibago lang iti pakasarakan dito kakabsat. So ado iti mabuibuya dito aglalo iti Rabii kakabsat. So dito yung pagistambayan wenno pagkutugawan dagiti umay bumisita. Dito tugtubo nga dito dadanom na. Kas lalo na ito dito kakabsat dancing ilaw. Kaya iti danom nga agburburayok kakabsat kinigayam. So dagiti kakabsat iti ribolto nga naaramid dito na dumaduma. Welcome to Isabela. Okay, pintas na kita na mga kaibigan. Ato pa lang iti mabuiboya dito yung kakabsat kinigayam. Maglalo iti tuminga iti Rabii. Ada pa lang dagitoy ayam itong ubing ditoy. Ubing man ijay nga to nga kin nga to nga pasat daytoy second floor. Yan ditoy baba mabalin nga dagitoy nataengan iti mabalin agsakay ditoy. Dagitoy adda ti boyfriend o girlfriend mabalin nga dagitoy ubing ijay second floor na daytoy ta adda gamin iti agdan na nga agpangato. I love you Santa Claus. Okay. Ito iti pagpipicturean dito picture lang. I love you Santa Claus. Dito mat kakabsat iti nalawa nga pagtutugawan kasi jay nga da iti concert dagiti artista kasi dito iti pagtutugawan 1,000 na tao iti agtugaw dito. Daytoy aglawlaw na ditoy kakabsat ket nasilag unay daytoy tangamin grabe iti silaw na ditoy. Ado nga silaw ditoy kakabsat. So aglawlaw tayo. Itaan tayo nga nalaing iti kinapintas iti Capitol ditoy Ilagan City, Isabela. Dagitoy kakabsat iti napipintas sa dagitoy ilaw dagitoy pinoon iti naimulmula ditoy nga halaman. Grabe, iti pintas na kakabsat. Ayan, green, blue. Santa Claus, another. Okay. Dagitoy kakabsat, iti mabalin nga pagpipicturan. Picture, joy. Picture Santa Claus. Okay, ita. Nagtugaw ka lang dita kakabsat kinigayam. Kaya nadamat dagiti kun kunata yung ugsa ditoy. Yeah, dagito iket mabalin nga pagayaman latta iti ubing dagiti kakabsat kinigayam. Salamat dagitoy. Fountain mat lang dagiti kakabsat. Nadamat lang iti agsalsala nga danom na ditoy ken silaw nga agsala-sala. So dagiti kakabsat iti mabuibuya ditoy Capitol ito Ilagan City, Isabela. Dagito iti masetas halaman nga mabalin tayo nga pagpipiknikan was jay nga ada itugot tayo nga makan ditoy lalo ti Rabii mabalin mo matan iti tumagas iti lechon ditoy plug mo ni kamon ay mabalin mo iti mangan kakabsat kinigayam. Dagito nga kay kayo kakabsat iti mabalin tayo nga paglinungan no kasi nga ginanatayo kakabsat lalo no adda iti naitugot nga makan. Ito iti bilog ng mundo nga kunada ditoy. Tas laugis iti mundo kakabsat. Isabela. Okay, Ilagan City, Isabela. Mabuhay Isabela. May dumadaan dito na helicopter Iti sangwanan ti Capitol kakabsat kinigayam ket nalawa iti parkingan iti lugan itoy orain nga klase nga lugan. Dagito iti parkingan kakabsat. Nalawa kakabsat kinigayam. So dagito iti sangwanan. Dayto iti dakkel nga pagurasan. Ayan. Mabuhay tayong lahat, Elagueño. Happy New Year. Happy. Mabuhay tayong lahat. God bless us all.